Total na 262,680 pamilya o 1,058,221 na persona hali sa 6 na probinsya kan Bikolan ang naapektaran kan manrapado ang Super Typhoon Pepito kan nakaaging Sabado, Nobyembre 16. Basado sa record kan Office of Civil Defense o OCD Bicol, 131,264 na pamilya o 557,678 na individual hali sa 534 ang apektado sa LABI. 33,858 na pamilya o 140,961 na individual hali sa 149 na barangay ang apektado man sa Camarines Norte. 24,385 na pamilya o 83,503 na individual hali sa 249 na barangay ang apektado sa Catanduanes. 6,746 na pamilya o 23,902 na individual hali sa 155 na barangay ang apektado sa Masbate. 26,963 na pamilya o 110,126 na individual hali sa 236 na barangay ang apektado sa Camarines Sur. Apektado man ang 36,464 na pamilya o 1,142,051 na individual hali sa 223,000 barangay sa Sorsogon. Sa ngayon, ang nasa affected population natin, nasa 262,680 families or nasa humigit kumulang 1 million katao. 98,928 na pamilya o 431,708 na individual naman ang suminirong sa 2,393 na evacuation centers sa Bicol Region. Mantang 64,373 na pamilya o 233,144 na individual ang nakisirong sa saindang mga kaparyente asin kataidharong. Currently, ang mga nasa loob ng nasa evacuation centers natin ay nasa 431,313 persons or 98,928 families. Ito po yung nasa loob ng mga evacuation centers natin, and yung mga nasa labas naman, yung nakituloy sa kanilang mga relatives ay nasa 64,373 families or 233,144 persons po. Susugman sa datos, 8 mga barangay sa rehiyon ang nakapagtala ning mga pagbaha. 6 na barangay sa Kamsur, asin saro sa Sorsogon. Sa ngayon, dun for Camarines Sur, meron tayong coordination na rin po sa PDRMO Camarines Sur sa identification ng mga pangangailangan sa Partido District. And also, kausap din po natin ang Camarines Norte para sa assistance na pwede nating ibigay dyan sa Calaguas Island. And ang RDMC Bicol naman po, may mga teams po tayo ngayon na tutulak po papuntang Catanduanes. In person po tayo makikipag-dialogue kay Governor Cuwa, and may mga darating na rin pong mga family food packs and additional augmentation kasi kailangan po talaga nila, lalo na yung mga temporary shelter materials. Mientras tanto, mayo man na naitalang binawian in buhay kasabay kan manrapado kan bagyong Pepito sa Bikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.